y cantaban también los colorines sobre las jaras y los brezos, y roando de las sierras, llegaba el tolondón de los cencerros. ¡Qué tarde tan bonita! ¡Qué anochecer más bueno! ¡Qué tarde más alegre si fuéramos contentos! No puede ser más, me hijo, vaite con la burra para el pueblo y vuélvete depriesa con la abuela, la comadre, el médico. Y bajó de la burra poco a poco, se arrellenó en el suelo, juntó las manos y miró para arriba, para los gruñidos nubarrones recios. Dirme, dejarla sola, dejarla yo a ella sola, como un perro, en mitad de la jesa, a una lengua del pueblo, eso no, de la rama de arriba, de un guapero, con sus ojos roendos, miraba un mochuelo con ojos vidriados como los ojos de los muertos. No tengo fuerzas para dejarla sola, pero yo, ¿de qué sirvo si me quedo? La burra que roía los tomillos floridos del lindero cargaba las moscas con el rabo y dejaba el cadeo, levantaba el hocico, me miraba y seguía royendo. ¿Qué pensará la burra si es que tiene la burra pensamiento? Me fui junto a mi cuadra, me hinqué de rodillas en el suelo, hice por recordar las oraciones que me enseñaron cuando nuevo. No tenía paciencia, pasé memoria de los rezos. ¿Quién podría socorrerla si me voy? ¿Quién va por la comadre si me quedo? Aturdido del todo, volví los ojos para los ojos redondos del mochuelo. Y aquellos ojos verdes, tan grandes, tan abiertos, que otras veces a mí me dieron risa, ahora me daban miedo. ¿Qué mirarán tan fijos los ojos del mochuelo? No cantaban las ranas, los grillos no cantaban a lo lejos, las bocanas del aire se aplacaron, se asomaron la luna y el lucero, no llegaban roando de las sierras el tolondrón de los cencerros. Daba tanta quietud, mucha congoja, daba yo no sé qué tanto silencio. Me arrimé pa' ella, la abrazaba al aliento, le temblaban las manos, tiritaba su cuerpo, y a la luz de la luna eran sus ojos más grandes y más negros. Yo sentí que los míos chorreaban lagrimones de fuego. Uno cayó roando y prendió de un pelo en mitad de su frente. Se quedó reluciendo. Qué bonita y qué buena. ¿Quién pudiera ser médico? Señor, tú que lo sabes, lo mucho que la quiero. Tú que sabes que estamos bien casados. Señor, tú que eres bueno, tú que haces que broten las simientes que echamos en el suelo. Tú que haces que granen las espigas cuando llega su tiempo. Tú que haces que paran las ovejas, sin comadres, sin médicos. Porque, Señor, se va a morir mi Juana, con lo que yo la quiero, siendo yo tan honrado y siendo tú tan bueno. Ay, qué noche más larga de tanto sufrimiento. Qué cosas pasarían, que decirlas no puedo. Hizo Dios un milagro, no podía por menos. Toito llenó de tierra, le levanté del suelo, le miré muy despacio, con una miaja de respeto. Mira, mi hijo de ambos, hijo nuestro. Ella me le pedía con los brazos abiertos. Qué bonito que estaba
llorando y sonriendo. Venía clareando, se oían a lo lejos las risotas de los pastores y el dolondón de los cencerros. Besé a la madre, le quité mi hijo, salí con él corriendo a un regacho de agua clara. Le lavé todo su cuerpo. Me sentí más honrado, más cristiano, más bueno, bautizando a mi hijo como el cura bautiza a los muchachos en el pueblo. Tiene que ser capuchino, tiene que ser de los nuestros, que por algo nació bajo una encina del camino nuevo. Dice que la nacencia es una cosa que miran los señores en el pueblo. Pues pa' mí que mi hijo la tiene mejor que ellos, que Dios hizo en persona con mi Juana de comadre y de medio. Así que nació, besó la tierra, que agradecía, se pegó a su cuerpo y fue la misma luna quien le pegó aquel beso. ¿Qué saben de estas cosas los señores aquellos?